Karong pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono pansame karong pipaju panil. Pini berta thandang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang tonpen arju panikha. Sonsi Semson Kro achor Hewali teronpi inut arisomar long chokat dunphit. Lakhain kora trok Duarbagori constituency keparlo Dolommara Sarbe Kro rong ameker Semson Kro achor Hewali teronpi asomar bangpli aphan tekang pusi kaprek Risomar long chokat dunphit pusi apinan pen pachini. Sonsi Semson Kro pen kardak pen kepachini ke nelichor Hewali teronpi pen kachebohong kachingchek ta ave la pen ke thengthe chokche arlo so bang kopi gama thatong Risomar long chokat dunphit luni la pen nelichor ke asomar ta ki jutlo asomar ke jutang hontalang ke pondrong lo kopi ka ki matha ma kopi salang le methang Allah kolong alang le sarimar eno pata asomar avide ala to chi en $40 mal nang pe han chingtung ma chingtung te chingtung pik lo nang ge wangoi patong puji ma ka kopi nang pe chingtung o lo La CBS Karbi Anglong amlong asor singnar sanghua phan chuning rilo nelichor phan tingni ranang toy igvekha athema asomara to mang huprong lo ajota kachiru lok lasi nang toy igvekha thanon nor bang ke jinghone chor phan nali nang le tum dhanyang bong pina bang bong nang le tum na dhanyang bong atum ning sipera nang le tum ni chor phan nang chet nang toy non na tum chikak La penili chora phanta chuning rilo hembang non ni thang ta nang vidilo aprang ko son mala so tengsi nang ching honpo nang malom subet kidun pustame ni thang ta nang pupilo la si wang vek non la penang li singnara sang ho sitame Risomar langa posi matha pamitha la penili hin pen chuning rilo West Karbi Anglong KSA la pen hamphanga song do ana phan chuning rilo theklong lok te nep chek ranili phanang berta ikbekha lapen East Karbi Anglong KSA lapen hamphanga song do ana phanta chuning rilo nep chek ran nang berta ikbekha pusi chuning rilo lapen nelichor Risomar along ki ka dunjui ke ninilo lapen hempen ke bar ke Diphu EM along poisa cho hangnam ji pusi kidam non ke kaprek along ka dunjui lasi theklong lok abanga lingta nang berta ikbekha umri nang ji adim 93654 16178 along nang birta ignon. News Tech Report Karbi Anglong Tv9 News. Sartherongpi Vidyalaya Model School along Inar Kajuloma Jog School ke doka siksa kate tongmen. Monida kai long doctor engineer teacher kaprek kam lekrem pustame lokachar lipensi ke man ponlo lapen ke cheng mate foundation lake LP score pensi ke cheng ponlo jongsi foundation memi pulote katikuk dukokpo lason simati jonga chekloni phai grade rock surihini rain kor ke chomani lakhain kor trok Duarbagori MSC constituency angkang sartherong pia rong araya long Vidyalaya model school along innar kateng king vera jok school class and ponlong ver vedetlo lasi student atuma phan class en number be pulote ka siksak thetando la penon pen batai hinian lo innar ka tengkeng lasi la daga lom habit thetan langa pot prabjen pen bandi river pia son te mesenji athema class ken ta kachuria kenang solo lasi saturday arni sitame class en ponong ni detlo jongsi class en boma hudmen men habit innar school hembang hampulote student atum bihe khaklanga pot katong thek thide ji pusi school pa videt tiklo jongsi habit innar pen chipa jog ji pulote bandi river pipon nang ji pusi rade tumpen ninje ponrinti Duarbagori pen Solomon Ingleng Karbi Anglong Tv9 News Pinia berta kelang si intong pon ikoklo domi thangmi